Mo'nn trouv mo zanfan, li'nn perdi dan sipermarse. Atann, mo montre ou so foto. Vwala, regard li. Ah, madam, sa, si mo ti dan ou plas la, mo'nn fini rant mo lakaz la. Bliye ou zanfan, si sipermarse la telman gran, ousa ou va trouv enn ti bout baba la? Sa se fini, bliye li, bliye li, pran enn, fer enn lot. Ki fek sa fer? Non, ki oter li ete? Li sa oter la. Ayo, madam, e sa, dapre mwa, li'nn rant dan sa nouvo four dipin nou'nn aste la. Mo ti sanse delo brile taler la, mo dir sa, sirman zot pe fer dipin so-so, kram-kram, bon. Non, me kot sa li ete, mo kapav gete? Non, la mo pena letan montre ou sa bann zafer la. La mo ena tro boukou travay, en. Ale, dernie fwa ou ti trouv li, kot sa ti ete? Ti pre kot reyon fre. Ah, madam, be sa, klerman li'nn rant dan konzelater, sa, be wi, sa oter la, li'nn rant, li ena enn ti palto ser li? Wi. Ah, madam, be sa, se pa ase sa. Se pa ase la, li rantre dan konzelater. Kan ou va dan konzelater, il faut met le gro doudoun, faut met le gro palto poler, faut met le gro, la, il est déjà congelé net la, hein. Ah wi, ma, il est déjà congelé. Konsidere le ti pingwin. Le ti pingwin, non? Konsidere le ti pingwin. Konsidere le ti pingwin. Ayo, mo piti. Ayo, kokas. Ayo, mo piti. Le ti pingwin. Lucas! Lucas! Madam, mo'nn trouv mo zanfan, li'nn perdi dan sipermarse. Atann, mo montre ou so foto, vwala, se li. Va de retro Satanas. Eh, ki ete sa? Me se mon peti Lucas, li'nn perdi dan reyon, mo'nn trouv li. Ah, mo get enn kou. Non, pa la. Me madam, ed mwa, silvouple. Mo pa pe kone kot li ete. Non, ou sir ou pe anvi retrouv sa vilin piti la, la? Wi, kifer? Ou kone, mo pou dir ou enn zafer, lavi parfwa, kouma dir, li donn ou enn deziem sans, ou pe konpran? Ou pa pe sezi sa sans la, ou. Atann, mo dekrir ou li, ok? Li met enn t-shirt Pat Patrouy, avek so ti Converse, avek, ou pe al rod li la? Non, ou pe al pipi. Me kisannla pou ed mwa? Mo pa kone mwa, me antouka, mwa pou ed ou rod sa piti la, mo pou gagn lagin, ha. Lucas! Lucas! Bonzour, madam. Ki ou le? Mo zanfan inn perdi. Cinq, six, sept. Ou kapav fer lanons pou mwa, silvouple? Huit, neuf, 10. Silvouple. Bon, ok. Avi a tou bann dimoun ki dan sipermarket, ena enn madam la ki'nn perdi so zanfan, li pe fer so problem vinn mo problem. Donk, silvouple, si ou trouv sa zanfan la, amenn li a lakey, parski madam la, li, li ti tro okipe lor so portab. Kapav li ti pe koz ar galan, mo pa kone, ouswa li ti pe scroll Instagram. Kapav li ti pe tro focus lor gato ki li ti anvi aste, parski li kontan miam-miam, hein? Alor, silvouple, si ou enn dimoun responsab, pa kouma sa mama la, sa mama indign ki devan mwa la, donk vinn kit li a lakey. Kouma apele? José Kipenyo Auguste Jacobat. Ki ete enn nom sa? Pov piti. Toulouloulou. A tou bann dimoun ki dan sipermarket, silvouple, si zot trouv sa piti la, adopte li, sanz so nom. Pou so bien mem, mo pe dir sa. Enn. Ti Jou, silvouple, Ti Jou. Cinq, six.